ang mujang ang mujang komong konoi kaito ni mongoi samai tangai sajao khakara khe poito naragoi samai tangai sajao ang Bharat elembak ni bisintei khaja kerangno poito koboitei khorok bomoi sajao ang Bharat ni phan keplaite kethalai mongno khapang khulasa khlai hore tongnai ano bokjak achogrem Tripura samulok paithang naikoljak hangkor boksap nokni charipang adongni samongno bebakni bagai keboni bokha koyawi eba kirima kori khlai eba baksano chajak mate baksano chajagya khlaiyawi eba kebono khorok sabai gadalui eba hoijagui samungno tanglak hangkor boksap nokni charipang adong ongoi kerongni bisinte ano samung yaphatjakmani eba ang saiman khe a samungno tangphro kebobai dadak sidak eba ko rekewi saglak jotonan hambai